Sztuka jest wartością niewątpliwie. Przekazywana jest w sztafecie pokoleń. W końcu zasada, że czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał, jest zrozumiała w każdej gwarze i w każdym języku. Co to jest wuszt? Wuszt to kiełbasa. Co to jest kyjza? Kyjza to ser. Co to jest sznitlok? Sznitlok to chleb. Sznitlok to smalec. Sznitlok to bułka. A karminadel? Karminadel to mielone. Latoś szwarno frelka mi powiedziała, co sie u nich jodo bez tydziyń w dōma. Na śniodanie chlyb z tustym, do tego warzōny łoplerek abo knobloszka, może tyż być smażōnka, pije sie tyj abo kakao szale. Ta pani powiedziała, że spotkała dziewczynkę, co jej powiedziała, co się u niej je w domu. Na śniadanie się je u niej kakao szare. Pije się herbatę, je się też, no, bułkę. Je się chleb ze smalcem. Je się jajecznicę, pije się kakao. Chleb ze smalcem. Latoś szwarno frelka mi powiedziała, co sie u nich jodo bez tydziyń w dōma. Na śniadanie chlyb ze smalcym, na śniodanie chlyb z tustym, gotowana parówka lub serdelek, warzōny łoplerek abo knobloszka, może być także jajecznica, może tyż być smażōnka, pije sie herbatę i łuski kakaowe gotowane. Pije sie tyj abo kakao szale. Na ôbiod zupa z roztōmajtyj gymizy, blumkōl, uberiba, sznitbōłny. Potym nojlepij karminadel abo dymfowane żeberka z ciaper kapustōm. Pani powiedziała, że na obiad je się zupę warzywną. Ja zrozumiałam, że na obiad się je fasolkę. Nie zrozumiałam. Na ôbiod zupa z roztōmajtyj gymizy, na przikłod kalafior, kalarepa, fasolka szparagowa, blumkōl, uberiba, sznitbōłny. Potym nojlepij kotlet mielōny lub żeberka duszōne z kapustōm miyszanōm z ziymniakami, karminadel abo dymfowane żeberka z ciaper kapustōm. Na wieczerzŏ zaś wszyskigo po trochu. Wuszt, kyjza, tōmaty ze sznitlochym, preswuszt, leberwuszt, a krupniok i żymlok tyż może być. Na kolację je się wszystkiego po trochę. Kiełbasę, bułkę. Na kolację się je krupniak, no nie, Kiełbasę. Kiełbasę, no i żymlok. Na kolacyjõ zaś wszyskigo po trochu. Kiełbasa, ser, wuszt, kyjza, pōmidor ze szczypiorkiym, tōmaty ze sznitlochym, preswuszt, leberwuszt, pasztetowa i salcesōn.